Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip 14-iat. Titartakkat tikittuaannarput, kusanavissut. Juulimaa aajuna, juulimaa pingasuni ukiulimmik titartarneqarsimavoq. Taava aajuna aamma juulimaa alla puussialerluni tallimanik ukiullit titartagaa. Aamma aajuna titartaa kusanavissoq Juulimaaq. Tassa arfineq-pingasuni ukiullit titartarsimavaa, orpiliaqarpoq, illusaavani ullorissat, qaammassuaq, taavalu aajuna quianalaartoq immaqa puussiaq igalaalerlugu. Kingulleq aajuna aamma orpilissap saavani Juulimaaq qeqartoq. Taakkua pereeratsigit maannakkut atuagassarput saariartigu. Nissi Pooq sinissaarukkami inimukarluni pinngussat isiginnaariartorpai. Unnuarlu ilaserivai terissat sisamat, teriarsuit pingasut, hiistitoqarlu Lorti. Ilagisinnaanngilassi, oqimaannermik tuteruloortarama nukappiaraq ataatavalu iterteqinagakkit, Lorti oqarpoq. Tassami Lorti hiistiugami. Piumasannik, Nissi Pooq oqarpoq. Ilagiumanngikkutsigu sussa, terissat teriarsuillu ilagissavaanga. Aa, nuannaarluarniarisi, Lorti oqarpoq. Taava Nissi Pooq terissat sisamat teriarsuillu pingasut kaajaluissakkoorlutik igaffiup matuata ataani quppakut ineqaraluanngillat. Qitsoqarpa? Terissat aperipput. Aamma qanoq, Nissi Pooq oqarpoq. Qitsuit piiartereerpagut. Susunnitsoruna? Teriarsuit oqarput. Qimmisunnippoq. Soormi? Nissi Pooq oqarpoq. Suuffusiinnakasiuna. Qimmeq eqiasuttoq. Nukappiaqqap siniffiani qannguilaarpoq. Ersigissanngilarsi. Kisianni pullatit qanillissanngilasi. Terissat teriarsuillu sikisaarput. Nissillu Puup inimut iseqatigai. Oo, terissat tupigitsaannermit aatsaaginnarput, aatsaammi taamaattunik takuleramik. Aana piileerannguaq naammagisaat. Tamakasimmik qangarsuummalli ikereerput biilimut aappaluttumut. Aallarteriarlugu sukkalisaaginnaq aallarput. Biilernermulli allagartaateqanngillat. Tamanut tamaanga sangajoraartorujussuupput. Nerriviup niuluanut pappiakoorfimmullu aporput. Biilinnguakasi singartiterujussuarput. Terissalli tamanna soqutiginngilaat. Nuannaarnermik nilliinnartarput. Minnikasaallu illarnermik kiisa niisoralerput. Uagummi biilisaqanngilagut, teriarsuit appereerput. Naa, Nissi Pooq oqarpoq. Allami biileqanngilaq, kisianni suli pitsaanerusumik peqarpoq. Tassa qimuttuitsunik. Aamma suut taakku? Terissat ilaat aperivoq. Iigarfigisimassavat assinga, Nissi Pooq oqarpoq. Teriarsuit ajoqersuuppai qimuttuitsut qanoq aallartinneqartarnersut. Perlaaqanngimmata terissat sumulluunniit ingerlajumagunik ingerlasinnaapput. Aarimmi apoqaat. Biili aappaluttoq qimuttuitsunik aporpoq. Uumaak, teriarsuit ilaat nillerpoq. Teriannguangaa sianillutit. Illit nammineq sianillutit. Sianilluanngik. Teriaq biilimik ingerlatitsisorsuarpoq. Terissat qimuttuitsuniittut illarujussuarlutik ingerlaqqipput. Biilili aappaluttoq ingerlaqqissinnaanngilaq, motoria aallarumannginnami. Orsuerussimaqaaq, Nissi Pooq oqarpoq. Usimi aamma angerlartariaqalerpugut. Aataa erniinnaq takutissaaq kissarsuup kukkiartorlugu. Tassalumi pinngussat qulaaniittoq qulleq kivippaa. Unannguakasiit, aa, pilikattoqarsimavoraasiit. Piilinnguaq aappaluttoq isajusavissimavoq. Kaajaliusami tarrup ataani sukasiunerput pissagaannaq ingerlapput. Ilaa nuanneraluaq, teriaq niisoqartoq oqarpoq. Aatsaat taama pinnguariaqqissaagut. Teriaqataasa teriarsuillu akuersaarujussuaqaat. Nuannivippoq. Maannakkullu aamma allamut nuannersumut saariarta, Trolderik isiginnaariartigu. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni Kuisi aana atsisartoraara. Naqianavissortoq aputsiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissima ilumut ilumoorpa erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut quliukkut. Juullimut ullut quliukkut. Ila, soorlu tusaasaqarlunga. Immaqaana illuikkianni isersimasoqartoq. Immaqa juulimaaq. Ila eqqumiitsumik nipiliortoqarpaluppoq. Akisuarpaluk, akisuarpaluk, akisuarpaluk. Erinarsullattaartaqaanga nuannareqaara niperujoorsinnaasarlunga. Maannali uninnaqaanga qasitsalerlunga erinnannik tillittoqartarmat. Paaserusoqaara kiami taamaana qinngasaaginnaraangaana. Immaqaana Uppiup. Lars Frederiksengilarmi kaagitunngikkunimi nillerunnang. Qatsutiveqaara, nuannarinngeqaara, kinaana tillinniaannartoq. Tupattuaannalerpungami, uffassimaartalerlunga, kiisa kikkut tamaasa pasilerpakka. Tusarnaarlunga, ta, erinagimma qanna, ajunngisaarniartussannguujuk. Qanoq ateqarujuk, sumi issiarujuk, paasitinnagu eqqissinaviannginnama. Aa, uangaasiit, pasinnittungaasiit, niaqorlullungaasiit, eqqissiallaqaanga, uangamiuna nammineq nipera, akisuarpaluttoq. Trolderik, aamma uanga arsaaqqama iluani akisuasorsuuvoq. Akisuasoq? Isumaqarlunga juulimaaq nipiliortoq. Sunaaffa akisuasoq? Naamik, akisuasoq. Akisuasoq? Ja, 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 ja. Ila titartagaatitit kusanangaaramik juulimaaq qanoq isikkoqartoq kiisa ilikkarpat? Tassa taamaappoq. Titartakkat nassiussarsiakka amerlangaarmata juulimaaq qanoq isikkoqarnersoq ilikkarpara. Trolderik, nalunngiliummi inuusiaq qanoq isikkoqarnersoq? Soorunami, igalaakkummi silammut alakkaruit silatinnguaniippoq ataaseq. Ila, ila soorlu putulik. Aa, soqutaang. Kutaa, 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 kutaa. Kutaa, kutaa, kutaa. Qasseriariuna? Pingasut. Aap, taamaappoq. Kisianni soorlu siutinni akisuasutit. Illornguna ullumikkut eqqumiilliulaarunartoq. Taamaappoq. Puuni nutaani ikunga ilisivunga. Sumut? Ikunga. Taava tigoqqilaaginnarumaarpara. Taamaattoqanngilaq. Titartakkat tamaasa takoqqaarlugit. Ilami, Puuni taama amerlatigisuni nassarsinnaanngilanga, qitinnguakasigami ila. Nå ja, kisianni iliorarneri sianigilaassavatit, isaariaq milissanngilat. Aammami juullilerpoq ila. Aap, una imaqanngitsoq nassassavara, ajunnginiarna. Illillu. Trolderik isiginnaareeratsigu neriuppunga suli titartakkanik amerlasuunik takusarumaartugut, ullumikkut qujanaq.